네, 반갑습니다, 여러분. 안녕하세요. Merhaba, herkese tanıştığıma memnun oldum. 어, 여기서 저를 아마 아시는 분들도 있을 거고, 모르시는 분들도 있을 것 같아서 제가 자기소개를 짧게 할게요. Burada beni tanıyanlar da vardır, tanımayanlar da olduğu için kendimi kısaca tanıtacağım. 아마 맨날 들으신 분들은 너무 지겨울 거예요. 제 자기소개를 너무 많이 들어가지고. Ama yani herkes, yani eskiden dinleyenler çok fazla Cun'un kendini tanıtmasını dinlediği için sıkılabilirler. 근데 처음 듣는다고 생각하고 다시 한 번만 들어주세요. O yüzden ilk defa dinliyormuş gibi yapıp dinleyin. 네, 저는 지금 한국에서 사업을 하고 있고요. 샤론로즈 마스터 준이라고 합니다. Ben Kore'de atom işini yapan Sharon Rose Master Jun. 네, 저는 사실은 원래 네트워크 마케팅 사업이랑은 전혀 관련이 없었던 사람이고 그냥 한국에서 이제 큰 외국계 기업을 다니고 있었어요. Network işine dair hiçbir ilgisi olmayan biriydim ve Kore'de büyük bir şirkette çalışıyordum. Yabancı şirkette. 네, 뭐 터키도 당연히 취업하는 게 어렵잖아요. 한국도 굉장히 어려워요. Yani Kore'de de iş bulmak çok zor, aynı Türkiye'de de öyledir. 사실 제 친구들 중에는 아직도 취업을 못한 친구들도 많아요. Benim arkadaşlarım arasında hala hani iş bulamayan kişiler var. 아마 여기 있는 세윤 씨가 굉장히 잘 알 거예요. 한국인이라서. Burada bulunan Seyon da çok iyi biliyordur Koreli olduğu için. 여튼 뭐 한국에서 그래서 사람들이 취업하기가 힘들어가지고 진짜 자살하는 사람도 많고요. 그리고 공무원 준비하는 사람들이 굉장히 많아요. Kore'de de iş bulmak çok zor olduğu için intihar eden kişiler de çok fazla var ve bu devlet hani bizim KPSS gibi olan bir sınava hazırlanan kişiler de çok fazla var. 저는 굉장히 운이 좋게 좋은 회사에 들어갔어요. Ama ben çok şanslı olduğum için iyi bir şirkete girebildim. 근데 회사에 들어갔는데 저는 이제 제가 굉장히 잘 살 줄 알았어요, 사실은. 근데 생각보다 월급이 그렇게 크지가 않더라고요. İyi bir şirkete girdiğim için güzelce yaşayacağımı zannettim ama maaş o kadar fazla değildi. 제가 이제 다녔던 회사가 이제 독일의 다임러라는 글로벌 브랜드의 벤츠 코리아라는 기업이었어요. Yani girdiğim şirket de hani Alman markası olan büyük bir şirketti, Mercedes-Benz. 근데 그 벤츠가 굉장히 비싸잖아요. Ama sizin de bildiğiniz gibi Mercedes arabalar çok pahalı. 근데 저는 거기를 다니는 회사 직원이라서 사실 벤츠를 탈 기회가 굉장히 많았는데 살 수는 없는 거예요. Ben orada çalışan biri olduğum için Mercedes arabalara çok binme fırsatım oldu ama onu alamazdım. 그래서 어떻게 하면 이런 차를 탈 수 있을까 이제 고객들의 직업을 많이 봤는데요. Ne yapabilirim de hani ben böyle bir arabaya sahip olabilirim diye düşünürken gelen müşterileri çok fazla inceledim. 고객들의 직업이 대부분 이제 사업을 하는 사람 아니면 직업이 없었어요. Bunu hani arabaya almaya gelen müşteriler arasında müşterilerin mesleği ya kendi işini yapan kişilerdi ya da mesleği olmayan kişilerdi. 사업하는 사람은 제가 그럴 수 있어요. 근데 직업이 없는 사람은 자세히 보니까 다 부모님이 부자였어요. İş yapan kişileri gördüğümde evet ben de kendi işimi yapabilirim diyordum ama hani mesleği olmayan kişilerin de geneli ailesi zengin olduğu için 사실 zenginlerdi. 세상이 굉장히 불공평하잖아요. 부모님이 부자면은 이렇게 다 자식한테 사줄 수 있고 한데 저는 부모님이 부자는 아니었어요. Dünyada çok adaletsiz değil mi? Eğer aileniz çok zenginse çocuğuna her şeyi verebilir ama benim ailem zengin de değildi. 오히려 굉장히 가난했었어요. Tam tersine çok fakirdik. 그래서 그럼 나도 사업을 해야지 이렇게 좋은 차를 탈 수 있을까, 부자가 될 수 있을까라는 생각을 했어요. O yüzden ben de kendi işimi yapmalıyım ki böyle zengin olup böyle iyi arabaya binebileyim dedim. 저도 사실 어렸을 때부터 정말 부자가 되고 싶었거든요. Çünkü ben de küçüklüğümden beri zengin olmak istiyordum. 근데 막연하게 돈을 많이 벌고 싶다, 부자가 되고 싶다라는 생각은 들었지만 뭔가 확실한 그런 도구는 없었어요. Zengin olmam lazım, çok para kazanmam lazım diye düşüncem vardı ama bir aracım yoktu. 제가 뭔가 요리를 잘해가지고 뭐 음식점을 차린다든가 아니면 기술이 뛰어나서 무슨 샵을 차린다든가 그런 기술이나 능력이 없었어요. Şabır 뭐예요? 뭐라고 얘기해야 되지? 뭐 샵? 그냥 뭐 가게? 사업한다고 생각하면 될 것 같아요. Okey. Yani böyle iyi yemek yaptığım için hani iyi yemek yapsam iyi böyle bir hani restoran açabilirdim veya başka hani yeteneklerim olsa
Onlarla da iş kurabilirdim. 그리고 제가 돈이 없었어요. 그런 사업을 할 수 있는 창업 자금이 없었어요. Ama benim zaten böyle bir iş kurabilmek için herhangi bir sermayem, param yoktu. 제가 여러분도 당연히 회사 처음 들어가면은 당연히 돈이 없는 시기잖아요. 저도 그랬고 돈이 없으니까 뭔가를 하고 싶어도 할 수가 없는 거예요. Siz de öylesiniz. İlk şirkete girdiğinizde para hani kazanabildiğiniz için mutlu olabilirsiniz ama daha sonrasını düşünmek zorundasınız. 그리고 회사에서 이제 저보다 먼저 들어온 사람들은 다 이게 한다는 일이 비트코인 아니면 주식 이런 걸 하더라고요. Bu şirkete benden önce giren kişilerde de yani daha deneyimli olan kişiler bile ya Bitcoin yapıyorlardı ya da böyle bir yerde hisseleri vardı. 모르겠어요. 한국은 진짜 그런 사람 되게 많거든요. 근데 터키도 그렇게 많은지는 저도 잘 모르겠어요. Kore'de böyle kişiler çok fazla var. Hani Türkiye'de öyleler mi bilmiyorum. 네, 그래서 뭘 해야 되나라고 이제 생각을 할 때쯤에 저희 아버지가 i제 애터미에서 성공을 하셨다고 로얄 마스터에 승급됐다고 유럽으로 크루즈 여행을 공짜로 보내준대요. Hani bunları düşünürken babam o sırada Atomi'de Royal Master denen seviyeye geldi ve hediye olarak bir yat tatili verildi. 근데 저는 사실 저희 아버지가 애터미를 하는 거는 알고 있었지만 관심이 없었어요. Ben babamın Atomi işini yaptığını biliyordum ama hiçbir ilgim yoktu. 왜냐면은 그건 네트워크 사업이기 때문에 전혀 저랑은 상관이 없는 일일 거라고 생각을 했어요. Çünkü bir network işi olduğu için benimle hiç ilgisi olmayan bir iş olarak düşünüyordum. 일단 저는 네트워크 마케팅 사업을 굉장히 싫어하는 사람이고요. Çünkü gerçekten çok fazla nefret ediyordum network işinden. 주변에서 네트워크 마케팅 사업해가지고 잘 된 사람은 한 명도 본 적이 없었어요. Çünkü çevremde network işi yapmış ve yani böyle iyi yaşayan bir kişiyi bile görmedim. 그래서 아버지도 당연히 안 될 거라고 생각했어요. O yüzden babamı da yani yine başarılı olamayacak diye düşündüm. 근데 아버지가 애터미로 잘 되셨어요. 그래서 크루즈 여행을 갔는데 거기에 온 많은 로얄 마스터들의 자녀들이 다 애터미 사업을 하고 있는 거예요. Ama babam Atomi işinde başarılı oldu ve yat tatiline gittiğimizde orada Royal Master olan ailelerin çocukların hepsi de Atomi işini yapıyorlardı. 사실 부모님은 자식한테 잘 좋은 거 먹여주고 싶고 좋은 거 입혀주고 싶은 게 부모님 마음이잖아요. Çünkü yani normalde aileler, anne ve babalar çocuklarına iyi şeyleri vermek, onlara iyi şeyleri öğretmek isterler. 당연히 여러분들도 부모님이 되면 그러겠죠? Yani burada siz anne baba olacak kişiler de ileride öyle olacaklar. 근데 네트워크 마케팅을 자식들한테 다 시키고 있는 거예요. Ama bir network işini bütün aileler çocuklarına göstermişlerdi ve birlikte yapıyorlar. 그래서 제가 이제 한국에 와서 네트워크 마케팅 사업인 애터미에 대해서 많이 알아봤어요. O yüzden Kore'ye geldikten sonra network işi olan Atomi'ye ilgili çok araştırma yaptım. 궁금했거든요. 자식이 할 정도면 얼마나 좋은 사업인가. Çünkü merak ediyordum. Eğer çocuğunu öğretiyorsan ne kadar iyi bir iş. 네, 그래서 한국에 돌아와서 애터미에 대해서 조사해 보니까 애터미는 다른 네트워크 마케팅 사업이랑 다르더라고요. Ama Kore'ye gelip araştırdığımda gördüm ki Atomi işi diğer network işlerinden farklıydı. 일단 이 사업을 하는 데는요, 돈이 안 들어가요. İlk olarak bu işi yaptığınızda herhangi bir para harcamıyorsunuz. 가입비도 없고 사업하는데 드는 비용도 없고 매달 유지해야 되는 그런 비용도 없어요. Siz üye olduğunuzda herhangi bir üye ücreti yok veya her ay harcamanız gereken bir harcama yok veya hani bu pozisyonunuzu korumak için vermeniz gereken bir para yok. 사실 저희가 이제 제가 알던 그 네트워크 마케팅은 보통 매달 이렇게 돈이 나가는 비즈니스였는데 애터미는 아니더라고요. Normal bildiğimiz network işleri her ay sizden belirli bir ücret yani belirli bir harcama isteyen network işleriydi ama Atomi'de böyle bir şey yok. 네, 그리고 두 번째는 애터미 제품은 일단 품질이 좋아요. İkinci olarak da Atomi'nin ürünlerinin gerçekten kalitesi çok iyi. 여기 계신 분들은 아마 다 아실 거예요. 제품을 써보셔서 애터미 제품이 좋다는 거를. Yani burada bulunan kişiler de Atomi ürünü kullandıysa onun ne kadar iyi olduğunu biliyorlardır. 다른 네트워크 마케팅 사업이 왜 잘 안 되냐면요. 기본적으로 제품이 그렇게 좋지가 않아요. Diğer network işleri niye iyi yapamıyor derseniz onların temel ürünlerinin kalitesi kötü. 근데 애터미는요, 품질이 좋아서 내가 한번 써보면은 나도 물론 계속 쓸 뿐더러 내가 주변에 추천해가지고 쓴 소비자나 사업자가 애터미 제품을 계속 써요.
Ama atom ürünlerinin kalitesi çok iyi olduğu için siz bir kez kullandığınızda yine kullanmak isteyeceksiniz. Aynı şekilde çevrenize tanıttığınızda da onlar bir kez kullandığında sürekli kullanmak isteyecekler. 이 네트워크 마케팅 사업이라는 게 소비자랑 사업자를 많이 만드는 사업이거든요. Network işi tüketici ve sizle birlikte çalışacak hani partnerleri yaptığınız bir iş. 근데 만약에 제품이 안 좋으면은 더 이상 사람들이 재구매가 안 이루어지는 거예요. Ama eğer ürün kalitesi iyi değilse daha fazla kişi hani sizle iletişim kurmayacaktır. 그럼 Konusunda yani. 끝이에요. 할 필요가 없어요. Bu da sizin sonunuz olur ve yapacak hiçbir şeyiniz kalmaz. 네, 근데 애터미 제품은 이미 검증된 제품이라는 거죠. 검증. 아, 맞아. 검증된 게 뭐야? 이미 사람들이 다 알아주는. Okey. Ama Kore ürünleri hani şimdiden beri birçok insanın bildiği onaylanmış ürünler. 네, 세 번째는요. 여러분들이 제 아래에서 지금 트리키에서 이렇게 줌 미팅도 들어오고 애터미 제품도 구매하고 사업하시는 것처럼 애터미는요. 글로벌 비즈니스가 돼요. Ve üçüncü sebep de sizin benim şu an altımda üye olduğunuz ve Türkiye'den alışveriş yapıp böyle toplantılara katıldığınız gibi yani katılabiliyorsunuz. Bu da Atom'un global bir iş olduğunu gösteriyor. 여러분이 물건을 사시면요. 여러분이 물건 사신 포인트가 저한테 적립이 돼서 저한테 나중에 돈으로 들어와요. Siz ürün aldığınızda aldığınız ürünün pirisi bana kadar geliyor ve ben sonra bundan gelir elde ediyorum. 그러면은 여러분 아래로도요. 한국 사람도 들어올 수 있는 거고 독일 사람도 들어오는 거고 영국 사람도 들어오는 거예요. Bu yüzden sizin altınıza Koreli biri de girebilir, Alman biri de, İngiliz biri de girebilir. 지금 사실 어떻게 보면은 지금 트리키에서 저 한국 사람인 제 아래에 지금 트리키 분들이 있는데 이 트리키 분들 아래에 또 이제 그 한국 분 또 있죠. 세윤 씨. Mesela şu an ben Koreliyim ama benim altımda Türkler var ama bir Türk'ün altında da Seyon gibi Koreli var. 그러면은 이거야말로 사실 애터미의 비전이거든요. Bu da yani her şeyin ötesinde bu Atomi'nin vizyonu oluyor. 진짜 이 애터미가 오픈돼 있는 국가는 다 여러분 아래로 들어올 수 있는 거예요, 멤버들이. Atomi'nin açıldığı ülkelerde bulunan insanların hepsi sizin altınıza üye olarak girebilir. 애터미가 지금까지 나간 국가가 23개 국가예요. Şu an Atomi'nin açıldığı ülkelerin sayısı 23 ülkede. 23 ülkede açıldı. 그리고 이제 영국, 유럽이 열렸고 이제 곧 있으면 독일 법인이 정식으로 오픈을 해요. İngiltere'de açıldı. İngiltere'de açıldı. Yakında da Almanya'da açılacak. 트리키 분들 유럽에 정말 많이 살고 있잖아요. Türkler Avrupa'da çok fazla yaşıyor, Avrupa ülkelerinde. 독일이나 네덜란드나 벨기에나 진짜 많이 살고 있잖아요. Peki 누구? Peki 누구? 벨기에, 홀랜드. 그냥 네덜란드랑 홀랜드랑 그냥 알마냐. Yani Almanya'da da diğer İngiltere, hani Hollanda'da falan çok fazla Türk yaşıyor diyor. 그분들 통해 가지고 그쪽으로 그룹이 이렇게 커질 수 있는 거예요. O kişilerin sayesinde grubunuz çok fazla büyüyebilir. 지금 트리키의 경제가 그렇게 좋은 상황은 아니잖아요. Yani sizin bildiğiniz gibi Türkiye'nin ekonomik durumu öyle çok da iyi değil. 근데 그렇다고 해가지고 우리가 굶을 수는 없는 거잖아요. 돈을 벌어야 되잖아요. Ama böyle düşünüp hiçbir şey yapmamamız gerekmiyor, önlem almamız lazım. 이 애터미를 통해서 다른 나라의 좋은 경제 나라의 멤버들을 많이 이렇게 모아가지고 우리가 돈을 버는 거예요, 그러면. Atomi sayesinde diğer ekonomisi iyi olan ülkelerden insanları toplayıp bundan para kazanabiliriz. 그게 가능하다는 거예요, 애터미에서는. Bu Atomi'de mümkün. 저도 사실 제 아래에 처음에는 한국만 있었는데 이게 점점 커져가지고 뭐 여러 나라도 있고 튀르키예도 굉장히 많이 커진 거예요. Benim de ilk başlarda altında sadece Koreliler vardı ama böyle yavaş yavaş büyüdükçe Türkler gibi birçok ülkeden kişiler de üye olarak girdiler. 근데 이 튀르키예 그룹 통해서 저도 이제 독일 쪽도 생겼고 뭐 영국도 생겼고 스페인도 생겼고 굉장히 많은 국가들이 생겼어요. Türkler sayesinde de benim altımda hem Almanya'da yaşayan kişiler, işte Hollanda'da yaşayan, İspanya'da yaşayan kişilerin hepsi üye olarak girebildiler. 이 애터미의 비전이 뭐냐면요. 물론 글로벌 비전도 있지만 지금 저는 라티페는 아는데 라티페의 남자친구인 세윤 씨는 모르는 사람인데 그분이 물건을 사도 저한테 다 포인트가 인정이 된다는 거예요. Tabii ki bu Atomi'nin global bir iş olmasının kanıtı ama diğer taraftan da mesela ben Latife'yi tanıyorum ama Latife'nin erkek arkadaşı olan Seyhan'ı tanımıyorum. Ama o benim altımda
yani bir alışveriş yaptığında bile onun PV'si bana kadar geliyor. 내가 모르는 사람인데도요, 그걸 다 인정을 해줘요, 애터미는. Sizin tanımadığınız kişi bile olsa bunun hepsini Atomi onaylıyor. 그러니까 이걸요, 포기하지 않고 그냥 끝까지 하면요, 분명히 내 아래에는요, 좋은 사람들이 들어와요. O yüzden vazgeçmeyip sıkı çalıştığınızda mutlaka altınıza çok iyi kişiler giriyor. 그냥 잡고만 있고 그냥 이 사업을 꾸준히 하면요, 어느 날은 내 아래쯤에는 저같이 이렇게 열심히 하는 사람들이 나올 거예요. O yüzden vazgeçmeyip sıkı çalıştığınızda sizin altınızın altına kadar benim gibi sıkı çalışan biri girebilir. 근데 그 사람이 열심히 하면 나한테 좋은 거죠, 당연히. Tabii ki o kişi iyi çalışırsa sizin için de iyi bir şey. 근데 이 애터미는요, 회원 자격을 유지하는 게 1년에 그냥 칫솔 하나만 사도 회원 자격이 유지가 돼요. Ve Atomi'de bu üyelik, yani tüketiciyi destekleyen diğer politikada bir yıl boyunca sadece bir diş fırçası alsa bile üyeliğinin silinmemesi. 네, 그리고 저는 이 사업을 지금 이제 처음에는 메인 잡으로 하는 것보다는 아무래도 사이드 잡으로 하는 거를 추천해 드려요. O yüzden ilk başta Atomi işini yani ana iş olarak yapmaktan, yani tüm vaktinizi Atomi işine ayırmaktan daha çok yani bir ek iş olarak yapmanızı öneriyorum. 왜냐면요, 이 사업은요, 이걸 한다고 해가지고 바로 돈이 되는 구조는 아니에요. Çünkü bunu söylememin sebebi de Atomi işine başlar başlamaz hani bir para kazanmamanız, hemen hızlı para kazanmamanız. 돈이 되기까지 어느 정도는 시간이 걸려요. Yani para gelene kadar biraz zaman sürüyor. 근데 여러분, 우리가 지금 어떻게 보면은 되게 어려운, 그러니까 글로벌 정세가 굉장히 이렇게 급변하는 이런 세상이 지금 살고 있잖아요. Ama nereden bakarsanız bakın hani dünyada böyle global bir şeylerin olması gereken bir dünyada yaşıyoruz. 우리가 사실 당장 내일 일도 우리가 예측할 수 없는 세상에 살고 있잖아요. Yarını tahmin edemeyen bir dünyadayız. 우리가 사실은 코로나가 올 거라고 아무도 예상 못했고, 우크라이나랑 러시아랑 전쟁할 거라고 아무도 예상 못했고, 어떤 일이 앞으로 더 생길 거라고 예상을 못 하잖아요. Biz korona gibi bir virüsün geleceğini tahmin edemezdik ya da Rusya ile Ukrayna arasında savaş çıkacağını da bilemezdik. Yani yarın ne olursa olsun tahmin edemeyeceğimiz bir yerdeyiz. 그래서 저는 꼭 보험용으로 애터미를 부업으로는 미리 해야 된다고 생각을 하거든요. İşte bu yüzden ek iş olarak da Atomi'yi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. 왜냐면요, 내가 만약에 내일이라도 혹시라도 교통사고가 나서 죽더라도요, 애터미를 내가 만약에 하고 있었으면은 우리는 다행이에요. O yüzden yarın hani bir kaza gibi başıma gelebilir, hani rahatsızlanabilirim, ölebilirim. O yüzden ne olursa olsun eğer Atomi'yi yapıyorsam bu kesinlikle şükredebileceğim bir şey olur. 회사 다니다가 내가 교통사고 나서 죽으면은 회사에서 나한테 뭐 매달 이렇게 계속 돈 줘요? 죽었는데도? Eğer bir şirkette çalışıyorsunuz ve trafik kazası geçirdiğiniz, daha sonra öldüğünüzde şirket hala size para ödemeye devam ediyor mu sürekli olarak? 안 주잖아요. 그런 회사 없잖아요. Tabii ki vermiyor. Böyle bir şey olmaz. 근데 애터미는요, 여러분이 어느 정도 멤버십을 이렇게 만들어 놓고, 만약에 여러분이 정말 운이 나쁘게 내일이라도 교통사고 나서 죽었어요. 그래도요, 애터미는요, 여러분 손자한테까지 아이디 상속이 가능하거든요. 그래서 돈을 계속 줘요. Ama Atomi'yi yaparken yapıp grubunuzu belli bir büyüklüğe getirdikten sonra başınıza kötü bir şey gelse, vefat etseniz bile o Atomi size sürekli para yani ödemeye devam ediyor ve sizin 3 kuşağınız boyunca bu para işleniyor. 그러니까요, 이 사업을 꼭 해야 된다는 거예요. İşte bu yüzden bu işi kesinlikle yapmalısınız. 그래서 나이 드신 분들도 굉장히 많이 하시고요. 왜냐면은 어차피 내가 하다가 혹시라도 나쁘게 내가 죽어도 내 손자한테 상속이 가능하고 내 아들한테 상속이 가능하니까 할 만한 거죠. Yaşı ilerlemiş kişiler de Atomi işini çok fazla yapıyor. Çünkü herhangi bir şey olur, başına bir şey gelir ve ölürse kendi çocuğu da, hani torunu da bu parayla geçinebilir diye düşündüğünden. 사실 한국에서는요, 지금 뭐 부업이라고 해가지고 뭐 투잡, 쓰리잡 하는 사람들이 굉장히 많아요. Yani şu anda Kore'de hani ek iş olarak böyle network işini yapan kişiler var. 한 가지 직업으로는 사실 이제 한국에서는 뭔가 생활하는 게 불가능할 정도로 굉장히 힘들거든요. Çünkü tek bir işle geçinmek Kore'de şu an çok hani zor. 근데 만약에 내가
I까지 있다면은 정말로 제 친구들 같은 경우에도 사실 뭐 그 부업 하는 친구들이 굉장히 많아요. 쓰리잡 하는 친구도 있고요. Eğer yani eğer çocuğu olan kişiler için de daha farklı durum. Benim arkadaşlarım arasında da ek iş yapan kişiler çok ve yani aynı anda 3 işi idare eden kişiler bile var. 모르겠어요. 트리키에는 그런지 모르겠는데 한국은 그러거든요. Türkiye'de böyle mi bilmiyorum ama Kore'de böyle. 네, 그래서 저는 일단은 뭐 이런 비전들 때문에 애터미를 하게 된 것 같고요. Ben de bu vizyonu düşündüğümden dolayı atom işini yapıyorum. 저는 이제 사실 트리키 분들이 굉장히 운이 좋다고 생각을 해요. Veya Türklerin gerçekten çok şanslı olduğunu düşünüyorum. 왜냐면은 애터미가 사실 유럽에 이제 오픈한 첫 번째 국가가 트리키예요. Çünkü Avrupa'da yani atomin ilk açıldığı ülke Türkiye. 솔직히 한국에서는 애터미에 대해서 물어보면은 대부분의 사람들이 알아요. Kore'de herhangi yani birilerine atomiyi sorduğunuzda çoğunlukla herkes atomiyi biliyor. 또는 애터미는 모르더라도 애터미 치약을 보여주면 다 알아요. Eğer Atomi denen şirketi bilmiyorsa bile Atomi'nin diş macununu gösterdiğinde herkes tanıyor. 그 정도로 한국에서는 모르는 사람이 이제 없거든요. Yani bu demek oluyor ki o kadar yani çok fazla kişi Atomi'yi biliyor, bilmeyen kişi yok. 근데 트리키에는 사실 애터미가 오픈한 지 이제 거의 딱 1년밖에 안 됐어요. Ama Atomi Türkiye'de açılalı 1 yıldan fazla olmadı. 뭐 주변에 아마 여러분들 주변에 애터미 안 하시는 분들이 아마 거의 없을 거예요. Bu da sizin çevrenizdeki kişilerin neredeyse hani hepsi çok fazla kişi Atomi'yi bilmiyordur. Hepsi. 그리고 사실 튀르키예 애터미 제품이 많지가 않아요, 지금 종류가. Ve şu an Türkiye'deki Atomi'de de çok fazla ürün çeşitliliği yok. 근데 한국에는 애터미 제품이 약 500개 있거든요. Ama Kore'de Atomi'nin ürünlerin yani 500 çeşit ürünü var. 만약에 튀르키예에 이제 제품이 계속 들어갈 건데요. 제품이 들어가면 아마 여러분들 주위에 점점 애터미를 하시는 분들이 많아질 거고 소비자가 많아질 거예요. Atomi'nin ürüne Türkiye'ye girmeye de hani devam ediyor. Her geçen gün giriyor. Böyle olduğunda da sizin tüketicileriniz ve Atomi'yi bilen kişiler çok fazla olacak. 그러면은 주변에 어떻게 보면 경쟁자가 점점 많아지는 건데 여러분들은 지금 굉장히 좋은 지금 네, 시기인 것 같아요. Bu zaman ilerledikçe çok fazla kişi haberdar olacağından dolayı şu an sizlerin çok şanslı olduğunu düşünüyorum. 여러분 부자는요 사실 일을 그 부자가 아닌 사람보다 그렇게 많이 하지 않아요. 그러니까 부자는요 일을 그렇게 많이 하지 않아요. Yani zenginler çok fazla iş yapmıyor. 부자가 일 많이 하는 거 보셨어요? Hiçbir zenginin çok fazla çalıştığını gördünüz mü? 가난하면 가난할수록 더 일을 많이 하잖아요. Eğer fakirseniz daha hani fakir olmak için çalışıyorsunuz hep. 우리가 돈을 진짜 부자가 돼야 돼요. 많이 벌어야 돼요. Ve biz zengin olmamız gerekiyor daha fazla para kazanmak için. 제가 진짜 어떻게 해야지 돈을 벌 수 있을까 항상 그런 걱정이 있었거든요. 그런 뭔가 어떻게 벌어야 되나 도구를 찾았는데 저는 그게 애텀이라고 생각을 해요. Ben de ne yapsam daha fazla para kazansam diye sürekli düşünüyordum. Bir araç arıyordum ve bunun Atomi olduğunu buldum. 이 애텀이라는 도구를 통해서 전 세계에 정말 많은 사람들이 부자가 되고 있어요. Atomi denen araç sayesinde dünyanın her yerinde insanlar zengin olabiliyor. 저희 아버지도 그렇고 저도 그렇고 저희 가족이 다 부자가 됐어요. Benim babam da ben de öyle. Benim ailemin hepsi zengin oldular. 이거는요, 혼자만 부자가 되는 게 아니고 내가 알린 사람 모두가 다 같이 부자가 되는 구조예요. Bu sadece kendinizin zengin olduğu değil, sizin tanıdığınız herkesin zengin olabileceği bir araç. 사실 가족이랑 다 같이 부자가 되면 더 좋은 거잖아요. Tabii ki ailenizle hep beraber zengin olmanız çok güzel. 여러분들 주변에 진짜 아직 애터미 모르시는 분들한테 애터미에 대해서 자세히 한번 알려보세요. O yüzden şu anda sizin çevrenizde Atomi'yi bilmeyen kişilere Atomi'yi iyi bir şekilde açıklayın. 네, 그래서 저는 지금 애터미 사업한 지 약 이제 한 2년 정도 된 것 같고요. Ben de Atomi işine başlayalı yaklaşık 2 yıl olacak. 처음에는 사실은 애터미에 대해서 어떻게 하는 건지 잘 모르기 때문에 많이 힘들었어요.
Ben de ilk başlarda atomiğin nasıl yapıldığına dair bir şeyler bilmediğimden çok zorlandım. 처음에는 이 애텀이라는 이 비즈니스에 대해서 알게 되고 나서 대박이다, 나 혼자서 잘할 수 있겠구나 하고 혼자 열심히 했는데 잘 안 되더라고요. Atomiği ilk öğrendiğimde hani zaten çok kolay ve basit bir şey. O yüzden ben kendim çalışırsam çok iyi yaparım dedim ama bir şey olmadı. 제가 이 애터미 사업에 어떻게 해야 되는지 제가 짧게 그냥 설명해 드릴게요. Atomi işinin nasıl yapılması gerektiğine dair kısaca açıklayacağım. 근데 그 전에 조건이 하나 있는데요. Ondan önce bir tane şartım var. 애터미 제품을 일단 먼저 써보셔야 돼요. Mutlaka ilk önce Atomi ürünlerini kullanmanız gerekiyor. 애터미 제품을 내가 돈을 주고 사서 써봤는데 마음에 안 들어요. 그러면 이 애터미 사업을 하시면 안 돼요. Bir tane Atomi ürünü para verip aldınız, kullandınız ve hoşunuza gitmedi. O zaman Atomi ürünü yapmamazsınız. 내가 써보고 마음에 안 드는데 내 주변 사람들한테 어떻게 추천을 해요? Siz alıp kullandınız ama hoşunuza gitmedi. Bunu çevrenizdeki insanlara nasıl aktaracaksınız? 그거는 거짓말이잖아요. Burada yalan söylemiş olursunuz. 그래서 애터미 제품을 써보고 마음에 드시는 분만 이 사업을 하시면 되는 거고요. O yüzden Atomi ürünlerini kullanıp hoşuna giden kişilerin bu işi yapması gerekiyor. 처음에는 이 애터미라는 사업이 약간 물건을 판매하는 사업이 아닌가라고 생각을 하실 수가 있어요. İlk başladığınızda Atomi denen bu işte satış yapmıyor muyuz diye düşünebilirsiniz. 근데 이 사업은요, 물건을 판매하는 사업이 아니고요. Ve Atomi işi herhangi bir ürün sattığınız bir iş değil. 이 비전을 전달하는 사업이에요. Sadece böyle bir işi, bu işin vizyonunu ilettiğiniz bir iş. 애터미 제품을 많이 쓰는 소비자, 그리고 나같이 이렇게 사업을 하는 사람들을, 파트너를 많이 모으는 그런 게임이에요. Sizin gibi Atomi ürünlerini kullanılan tüketici ve sizin gibi çalışacak partnerleri bulmanız gereken bir oyun. 일명 리더 메이킹 게임이에요. Yani lider yapma oyunu. 네, 근데 이 사업은요, 다행히도요, 혼자 하는 게 아니고 팀 사업이에요. Ve bu işte iyi olan bir şey de tek başınıza yapmanız gerekmiyor, takım işi. 첫 번째로는요, 스폰서가 시키는 대로 하시면 돼요. İlk olarak sponsorunuzun söylediği gibi yapmanız yeterli. 스폰서는요, 나를 이 애터미 사업에 초대한 사람이에요. Sponsor sizi Atomi işine davet eden kişidir. 근데 만약에 스폰서가 우리가 이제 원데이 쌤이나 석세스 쌤이나 이런 줌 미팅, 이런 시스템이 있거든요. 이런 시스템에 스폰서가 만약에 참여를 안 한 사람이라면은 그 사람은 스폰서가 아니에요. Eğer sponsorunuz One Day seminerlere, Success akademilere katılmayan biri ise o sponsor demek değil. 왜냐면 그런 것도 참여 안 하고 어떻게 시스템을 알겠어요. Çünkü onlara katılmazsa nasıl sistemi bilecek? 네, 그래서 애터미 시스템을 제대로 참여하고 있는 스폰서한테 어드바이스를 받는 게 필요하고요. O yüzden Atomi'nin sistemine katılan kişilerden siz yarar sağlamalısınız. 그리고 이 애터미 사업을 하시려는 그분도 당연히 애터미의 시스템에 참여하셔야 돼요. 원데이 세미나, 석세스 세미나, 줌 미팅 무조건. Ve Atomi işini yapacağım diyen kişinin de mutlaka sisteme dahil olması gerekiyor. One Day seminer, Success akademiler ve Zoom toplantıları. 왜 우리가 참여해야 되냐면요. 우리는 애터미에 대해서 알아가야 돼요. Neden toplantılara katılmam gerekiyor derseniz Atomi'ye dair, yani Atomi ile ilgili şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. 내가 무슨 사업인지 제대로 알아야지 내 주변 사람들한테 설명할 거 아니에요. Nasıl bir iş olduğunu iyice öğrenmeniz gerekiyor ki siz de çevrenizdeki kişilere aktarabilirsiniz. 저는 처음에 이런 거를 자꾸 참여하라 그러는데 너무 귀찮아가지고 안 했어요. 네? 저는 처음에 제가 사업했을 때 저한테 자꾸 이 줌 미팅 같은 걸 들어오라는 거예요. 근데 제가 시간이 없어가지고 안 한다고, 어차피 다 아는 내용인데 왜 자꾸 들어오라고 막 그랬거든요. 그렇게 말 안 Ben de 했어요. Ben de Atomi işine ilk başladığımda hani böyle sisteme iyi katılmıyordum. Hani Zoom toplantılarına falan girmeye gerek duymuyordum. Her şeyi biliyordum. Çünkü niye tekrar gireyim diyordum ama bu da hani böyle oldukça insanlara da bir şey söyleyemiyordum. Konuşamıyordum. 왜냐면은 맨날 이제 제가 한 달, 두 달 정도 들어갔는데 다 이제 제가 아는 내용을 자꾸 얘기하는 것 같아가지고 이제 안 들어도 될 것 같더라고요. Çünkü bir iki ay girdikten sonra daha sonra girmeyi hiç akıl etmedim. Çünkü zaten hepsi bildiğim şeylerdi. Tekrar girmeye ne gerek var dedim. 근데 그게 아니더라고요, 결과적으로. Ama böyle değilmiş. 우리가 왜 이 줌 미팅에 들어오냐면요. 우리가 같이 하는 사업이잖아요.
Neden Zoom toplantılarıma girmem gerekiyor derseniz bu da hep beraber yaptığımız bir iş. 우리가 같이 이 애터미에서 성공이라는 목표를 두고 같이 가는 배기 때문에 서로 이렇게 동기부여하는 거예요. Hepimiz Atomi'de başarılı olup hep beraber zengin olmayı istediğimiz kişiler olduğumuzdan dolayı böyle toplanıp bunu etkin hale getirmeliyiz. 그리고 혼자만 시스템 참여 안 하면은 사실 이 애터미 사업 어떻게 돌아가는지 상황을 전혀 모르거든요. 아빠 인터넷이 왜 켰어? 음, 만약에 애터미 이런 줌 미팅 같은 걸 참여를 안 하면은 도대체 어떻게 이 상황이 돌아가는지 뭐 어떤 지금 이벤트가 있는지 뭐 프로모션이 있는지 뭐 아무것도 모르잖아요. 그렇기 때문에 반드시 줌 미팅은 계속 참여하셔야 돼요. Bu Zoom toplantılarına katılmazsanız hani sistemde neler döndüğünü, nasıl iş yapıldığını, nelerin promosyon olduğunu, ne zaman çekiliş olduğunu bunların hiçbirinden haberdar olmazsınız. 네, 그리고 저희가 사실은 이제 트리키의 그룹, 저희 그룹만의 뭔가 특별한 뭐 이벤트도 있고 뭐 행사도 있고 뭔가 뭐 리더의 혜택도 있고 뭐 굉장히 뭐 많아요. 그런 게. Ve bizim Türk grubumuzda çok fazla hani şey var. Hem çekiliş yapıyoruz, promosyon olarak ürün veriyoruz. Hem de böyle liderler için daha fazla yarar sağlıyoruz. Birçok etkisi var. 그런 거를 적극적으로 다 활용하셔야 돼요. Sizin de bundan aktif bir şekilde yararlanmanız gerekiyor. 그래야지 많은 멤버들을 키울 수 있어요. Böyle yapmanız gerekiyor ki çok fazla insanı büyütebilirsiniz. 네, 그래서 이 사업은 굉장히 처음에는 어려워 보이는데 점점 하다 보면 단순하고요. Atomi işi ilk başlarda çok zor gözükebilir ama yaptıkça, ilk gittikçe daha da kolaylaşıyor. 굉장히 수익성이 좋은 sa업이에요. Çok yani gerçekten çok böyle sistemin gelirinin çok kolay olduğu bir iş. 네, 그래서 여러분들 어떻게 보면은 지금 여러분들이 속한 그룹이 되게 좋은 그룹이에요. Yani nereden bakarsanız bakın şu an girdiğiniz grup gerçekten çok iyi bir grup. 뭐 제가 장난컨대 트리키에서 제일 좋은 그룹이라고 제가 얘기할 수 있어요. Yani, tarafsızca Türkiye'de en çok sevdiğim grup olduğunu söyleyebilirim. 여러분이 애터미 사업을 진짜로 열심히만 하면은 여러분들 스폰서들이 안 도와줄 사람들이 아무도 없어요. Eğer gerçekten Atomi işini sıkı bir şekilde çalışarak yaparsanız size yardım etmeyecek bir kişi bile hani yardım etmeyecek bir kişi bile olmaz. Herkes yardım eder. 모르는 게 있으면은 많이 물어보시고 애터미에 대해서 많이 알아가시는 시간이 됐으면 좋겠어요. Bilmediğiniz şeylerin hepsini sorup Atomi'ye dair birçok şey öğrendiğiniz bir zaman ayırırsanız mutlu olurum. 네, 그러면 저는 일단 전 여기까지 하겠습니다. Buraya kadar. Teşekkür ederim.